Кыайыы тугунан даҕаны кэмнэммэт ыар сүтүгүнэн ситиһиллибитэ умнуллуо суох тустаах. Горнай улууһуттан Аҕа дойду уоттаах сэриитигэр 886 киһи кыттыбыта. Кинилэртэн 480 киһи сэрии толоонугар охтубута. 168 киһи сураҕа суох сүппүтэ. Төрөөбүт алаастарыгар кыайыы көтөллөөх 406 саллаат эргиллибитэ. Кировскай нэһилиэгиттэн Аҕа дойдуну көмүскүү 145 киһи барбыта. Ийэ дойдуну көмүскүү буолуу диэн туох баар бу туох Советский Союз үрдүнэн туох олохторун туохтаан сиэртибилээн туран барар кыайыы туһугар диэн хата дойдубут туһугар диэн хитинне туох туох баар киһи батырта үлэлээбитэ эбитэ. Бу ордук биһиэхэ Саха сиригэр сүрдээх ыарахан условия это ол да буолар биһи билэбит историяттан да ахтыылартан даҕаны уонна документартан даҕаны хайдах курдук биһиги эһэлэрбит эбэлэрбит олохторун сиэртибэлээн турар. Онно туохтаана туох дьон бэриниилээх эбитэ. Бу кыайыы туһугар үлэлиэхтээхпит диэн туох аччыктыыртан туохтууртан ыарахаттартан толлубакка турар. Ону күүстээх үлэ да барар этэ. Уон туран буоллаҕына оннук өйгө-санааҕа киһи барыта тиийбитэ. Кировскай нэһилиэгэ Улуу Кыайыыны уһансыбыт дьонноругар сүгүрүйэр, ытыктыыр. Ол курдук, Аһыматтан төрүттээх сержант Николай Матвеевич Александров геройдуу быһыыга өлбүт сириттэн кырамтата көстүбүтүн делегация хомуллан Смоленскай облаһыгар айаннаабыта. Биһи түмэлбитигэр бу Николай Матвеевич Александров хаһыылартан көстүбүт маллара бааллар. Ол туһунан кэпсээтэххэ буоллаҕына, 2010 сыллаахха бу Смоленскай уобаласка Надежда көрдүүр этэрээт байыастара икки киһи кырамтатын булбуттара. Онтон биирдэстэригэр буоллаҕына бу гимнастеркатын сиэбигэр Красноармейскай киниискэтин элээмэтэ баарын экспертизалааннар бу түгэнэттэн төрүттээх Николай Матвеевич Александров буолара биллибитэ. Ол туһунан 2019 сыллаахха Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания канал новостной каналларыгар кэпсээбиттэрэ. Ону бу истэммит биһиги нэһилиэк киһитэ буоларын билэммит Кировскай нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччыта Аргунова Саргылана Викторовна «Эхо войны» диэн проект хоруйбута. Уонна бу Россия президенин граныгар кыттыһан бу проект кыайыылаах таххан бу проект чэрчитинэн 16 киһилээх Кировскай нэһилиэгин делегацията Смоленскай областка баран кэлбиттэрэ. Кинилэр буоллаҕына бастакы ыалларынан бу Николай Матвеевич Александров кырамтатын харайыы этэ. Онуттан ол кэмҥэ хамсык буола турар кэмэ буолан кыайан перезахоронение кэмигэр тиийбэтэхтэрэ. Инньэ гынан бараннар уҥуоҕар сүгүрүйэн кэлбиттэрэ. Бу төрөөбүт түгэнэтин буорун илдьэн сахалыы сиэринэн алаадьы ууран уоннаттан музейдарга сылдьан кэлбиттэрэ. Бу Сокол военнай патриотическай лааҕыр оҕолоро илдьэ бара сылдьыбыттара. Уонна бу Смоленскай область Замыскай түмэлин үлэһиттэрэ бу Николай Матвеевич кырамтатын кытта көстүбүт кааскатын уонна ити саперскай лопатаны кырамтатын бу музейга нэһилиэк музейыгар диэн биэрбиттэрин манна аҕалбыттара. Ону кытта бу маннык хаһыылартан көстүбүт дьоннорго анаан «Шагнувший бессмертие» диэн мэтээл бэриллэр эбит. Онон бу Николай Матвеевич Александровка 103 нүөмэрдээх мэтээл бэриллибитин ону илдьэ кэлбиттэрэ. Кыайыыга саллааттар эрэ буолбакка, Горнай оройуонун үлэһит дьоно-сэргэтэ дьоһуннаах кылааттарын киллэрбиттэрин билиҥҥи көлүөнэ билиэхтээх, умнуо суохтаах, бэйэлэрин аймахтарын хорсун үлэлэринэн киэн туттуохтаах диэн сыаллаах-соруктаах үлэни эмиэ Кировскай нэһилиэгэ күүскэ ыытар. Ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар биһиги урукку сыллар тустарынан именно кэпсээн-ипсээн, бу маннык кинигэҕэ таҥан, видеоҕа таҥан диэбит курдук өйдөбүнньүктэр хайаан да хаалыахтаахтар. Оччоҕуна эрэ биһи патриот дьону иитэбит уонна оҕолорбутугар өйдөбүнньүк хааларыгар үлэлэһэбит. Инникитин кинилэр биһиги манна туох буолбутун оттон өйдүү-саныы сылдьыахтара буоллаҕа дии төрөөбүт дойдуларыгар. Быйыл Кыайыы 10 сылыгар анаан Кировскай нэһилиэгэ ыытар үлэтигэр Бу сэрии сылларыгар аналлаах кинигэлэри үбүлээһин уонна биһи нэһилиэкпитигэр урут сэрии баар буола сылдьыбыт биэс холкуостар Кыайыы 75 сылыгар анаан кырдьаҕас учуутал Прасковья Коновна Потапова көҕүлээһининэн Киров холкуостан, ол эбэтэр Түгэнэттэн сэриигэ барбыт дьоҥҥо анаан өйдөбүнньүк туруоруллубута уонна краевед учууталбыт Марфа Иннокентьевна онно анаан олор Киров колхозтан төрдом сэриигэ барбыт киһиэхэ анаан кинигэ альбом таһааттарбыта. Ону бу Кыайыы 80 сылыгар салҕаан атын холкуостар эмиэ кинигэ альбом таһаарыытыгар уонна өйдөбүнньүк бэлиэ туруоруутугар билигин үлэлэһэ сылдьаллар. Кировскай нэһилиэгин холкуостарын үлэһиттэрэ 1941-45 сылларга Кыайыы туһугар дьоһуннаах кылааты киллэрбиттэрин, тыылга эдэрдиин, кырдьаҕастыын үлэ ыараханын толорбуттарын, ол саҕанааҕы көлүөнэ кыһалҕаны, сору-муҥу, хоргуйууну көрсөн фроҥҥа көҥө оҥорбуттарын туһунан кинигэлэри Кыайыы 80 сылыгар анаан Марфа Леонтьева дириҥ чинчийиини ыытан хомуйан таһаарда. Ол курдук хас биирдии биэс холкуосканаан тус-туспа кинигэ-альбом таһаарарга Кировскай нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ үлэлэһэр, администрацията бу үлэни өрүү өйүүр, үбүлүүр. Бу 80 сылга туох үлэлэр бараллар. Ол ол үлэлэргэ буоллаана аҥардас сэриигэ сылдьыбыттарга сылдьыбыттарга буолбакка, бу сэрии бэтэрээн, тыыл бэтэрээннэригэр, простой саха холкуостаахтара, үлэһиттэрэ, туох бар киһи барыта барыта тыыл туһугар, барыта туох фронт туһугар диэн так үлэлэспиттэрэ. Ону холкуостарын буллаана биэс холкуос баар бу. Второй дон уонна Кировскайга. Ол холкуостары биһи сырдатарга баарыммыт сөптө. Ону мин саҕалаабытым. Ааманай буоллаана бу туохха Кыайыы 80 сылыгар буоллаана Киров холкуос диэн баар. Ол буолаан түгэнэҕэ хэптэ. Так, онно буолаана бу туохха биһи Потаповтар, онтон олохтоох дьоннор, педагогическай үлэ ветерана Потапов Прасковья Коновна уолаттарынаан так сэриигэ барбыттарга, тыылга үлэлээбиттэр холкуостаахтарга уонна тыыл оҕолоругар диэн бэлиэ үс сиргэн туруорбуттара. Ол түмүгүнэн буоллаана уонна ону сылдьыбыт дьоннор тустарынан бу махтанабыт диэн туттабыт диэн Улуу Кыайыыга Киров холкуос туһунан маннык мин туох таһаарбытым. Альбом хас биирдии киһи тулаайахтарга, туохтарга, сэриигэ кыттыбыттарга уонна главное холкуостаахтарга эбитэ. Холкуостаахтар. Оннук курдук холобура туох билигин туох коммуна холкуоска таһаарбыттара хэптэ былырыын, это быйыл хэп диэх наада. Уонна билигин Калинин холкуоска маннык альбом кинигэ таһаардылар. Бу туохка бэтэрээннэр күннэригэр буолан биһи маны туохтаахтарга оҕолор бэтэрээннэргэ презентация оҥоруохтаахпыт бу туохпун альбомун уонна ол Кривошапкина Анна Дмитриевна эмиэ Калинин холкуостунан кинигэ таһаарбытын маны бис иһиннэриэхтээхпит. Итини таһынан буолан бу Кыайыы 80 сылынан буолан туох туох диэн туох барыта кыайыыга диэн сапта. Ол ону буоллааны бу Аҕа дойду сэрии Горнай оройуонун үлэһиттэрэ туохха фроҥҥа көмөлөрө диэн. Ол туһунан буоллааны ким историческай наука кандидата Петров Дмитрий үчүгэй баай кинигэлээх, үс туомнаах кинигэлээх, биир кинигэтэ буоллаана, үһүс туома буоллаана, именно бу Саха сириттэн отуттан тахха оройуоннар көмө оҥорбуттарын туһунан. Ол даннайдар бу мүтүмэммин именно бу Горнай оройуона туохха фроҥҥа көмөлөрө диэн маннык туох таһаардым. Кинигэ альбом таһаарды. Бу манна туох бар холкуостаахтар курдук тугунан даннайдар батын киллэрэн туһа маннык мин альбом бу 80 сылга таһаарабын матыым презентацията бу туохха бэтэрээннэр күннэригэр булуохтаах. Сэрии кэмигэр буоллаҕына туох сүрдээх ыарахан этэ. Туох баар үлэһиттэр ыарахан условияҕа ас таҥас суох, сутааһын, аччыктааһын диэн ити ыарахан кэмнэр сустарынан аайахта кэпсэллэр гынан баран бу 80 сылга Саха сиригэр уонна туохха хаһыакка Кыым хаһыакка иҥин үчүгэй даннайдар тахсыбыттара. Ол онно олоҕуран буоламмы сэрии уордаах сыллара диэн манна кыракый кинигэ таһаардым. Дьон өлүүтэ сүтүүтэ бу Кировскайга Торуй одунуга бу биэс холкуоска туох хайдах барбытын хэптэ. Уонна хайдах бу ачыктаан сутааһын Саха сиригэр аамманай маннык тахсыбытын туһунан. Мана ысатыялар бааллар, ону туһанаммын туохтаан бу биэс холкуостан төһө киһи өлбүтүн сүппүтүн туһунан бу маннык туох кыракый брошюра таһаартым өптө. Сэрии кэмигэр буолан олох сүрдээх күүстээхтик барбыта. Аҥардас туох үлэлээһин эрэ буолбакка, холобура бу туох оскуолалар үлэлээбиттэр өптө. Сэрии кэмигэр ыарахан условияҕа туохтар оҕолор холобура ыраах баар сиртэн сатыы сылдьаннар иккилии, үстүү, биэстии биэстилээх сиргэ сылдьан сиртэн сатыы кэлэннэр үөрэнэллэр эбит. Сэрии кэмигэр буоллаҕына биһиги туохха бу дагай оскуола бу биһиги оскуолабыт дагай оскуолата диэн аамана 30 сылларга тэриллибитэ. Ол онно сэрии кэмигэр эбитэ. Так биһи нэһилиэкпитигэр буоллаҕына Яковлев Федор Николаевич диэн учуутал кэлэн так үлэлээбитэ. Ол буллаҕына туохха эдэр баай сүүрбэкки саастааҕар кэлэн үлэлээн бу манна туохха Дагай оскуолатыгар Ходороо оскуолатыгар так үксүн Дагай оскуолатыгар үлэлээбитэ. Ходорооххо биир сыл уонна Кэптэҥҥэ өссө биир сыл үлэлээбитэ. Та бу киһи буолан оскуоланы көһөттөрөн туохха түгэнэҕэ киирэ холкуос тэриллибитигэр киин буолбутугар онно көһөттөрөн оскуолалаһаттан туохха үлэлээн-хамнаан так сүрдээх доруобуйатын доруобуйатын сүтэрэн туран үлэлээбит киһи туохха 44 сыллаах өлбүтэ эбитэ. Онно туохха түгэнэҕэ өлбүтэ эбитэ. Та бу учууталы кэриэстээн буоллаан олохтоохтор колхоз председатель салтатынан Александров Илья Иванов салтатынан киниэхэ туох папа не топпуттар эбитэ. Учууталга Мин көрдөхпүнэ учууталга сэрии хаана памятник уҥуоҕар кирпичинэн памятник тутуу деген сэдэх булуохтаах. Кини туһунан буолан бу сүрэххэ сөммүт мөссүөн диэн Давай оскуолатын учуутала Яковлев Федор Николаевич кинигэ таһаарда. Бу кыайыы аҕыһын сылынан хас биирдии киһи умнууга хаалыа суохтаах диэммин. Кировскай нэһилиэгин дьоно биир санаанан олорон кыайыыны уһансыбыт дьоммутун үйэтитэр сыалтан үлэлииллэр. Кинилэр үлэлэрэ кэлэр көлүөнэлэргэ үтүө холобур буолуоҕа, патриотизм тыыныгар иитэргэ көмөлөһүөҕэ.